estamos aquí en un nuevo video y en este video voy a hacer slime, mejor dicho. Bueno, ya conocen los ingredientes: plasticola, bórax, bicarbonato, una cuchara, un balde y acá tengo colorante. Y vamos a hacerlo. Bueno, voy a presentar los ingredientes: plasticola, brillitos, el colorante se me esparció todo, bórax, bicarbonato, cuchara, platito de plástico. Ahora voy a echar el pegamento. Youtuberito, yo estoy estudiando y no puedo seguir el video. Listo. A poner brillitos. Colorante. Le puse colorante brillantina. Voy a batir. Youtuberito, voy a echarle activador. Listo, youtuberitos. Ya terminamos el slime. Quedó padrísimo. Miren. Ay, espero que... O sea, en cámara no lo ven como yo lo estoy viendo, pero está re bonito. El toque que le dieron las brillantinas quedó hermoso. A ver si tapa toda la cámara. ¡Wow! La verdad que está buenísimo, chicos. Y bueno, eso fue todo por el video, youtuberitos. Espero que les haya encantado. Suscríbanse, denle like y nada, espero que les haya gustado. ¡Chao, youtuberitos!